Arakan Rohingya Salvation Army hoódde ibá loiyóre, RSO hoódde ibá loiyóre, Mog bagi hoódde ibá loi dobordos endilla fáitar yar age no en hoóra. RSO eddágottú maijjé, RSA eddágottú maijjé, yar baade zaiyóre beci beci dobordos fáit soillé, Bangladecór kemp foijjonto háippe en hoódde. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Unity Groupor bái bondú ókkol, fottí eggúa bái sóiyi solamot asó acá gorír. Aziya 30 tarík, 4 mac, 2025. Aziya ekkán bicí kúci lage dé héndilla hotá. Fura Rohingyar dilottú kúci aiyé dé héndilla ekkán hotá. Añárattú bicí kúci laiggé, bicí kúci laiggé. Yar baade zaiyóre, inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Aziya endilla kúci Bangladec, Arakan, ziyán bodhar asé, Arakan Rohingya Salvation Army hoódde ibá loiyóre, RSO hoódde ibá loiyóre, Mog bagi hoódde ibá loi dobordos endilla fáitar yar age no en hoóra. RSO eddágottú maijjé, RSA eddágottú maijjé, yar baade zaiyóre beci beci dobordos fáit soillé, Bangladecór kemp foijjonto háippe en hoódde. Te yar baade añárar RSOr báitti, RSO mujahéd ókkolóttu tinnúa bái cóhid óiye, inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Yar baade zaiyóre ARSA, ibár torofottí eggúa bái cóhid óiye, inna lilláhi wa inna iláihi rajiun. Toi sairgúa cóhidi lac Bangladecór moijjé fargarái féli faijjé. Yar baade zaiyóre Bangladecór kemor dháke ziyán bor hospital asé, lac sairgúa ehón hospitalot. Sairgúa bái aziya cóhid óiye, Mog hondilla moijjé hoódde yían hóboror moijjé tulí dibo buli zanaiyum. Mog hondilla moijjé hoódde yían hóborot tulí dibo de yían añára zaniyó faijjí, añáráre zanaiyó di. Toi kilip yían fottí eggúa báiye endilla céar goró, zeén Rohingya kúci óbon, RSO, ARSA miliyóre Mog bagiré maijjé hoódde yían ontoror bútottu, dilor bútottu bicí bicí kúci aiccé. Fisé ziyán óibo óibo, age añáráttu zobin nái, zobin nái, zobin, zobin. Beggúne dua goijjó báiyain, beggúne dua goijjó. RSO ye maijjé eddágottú, ARSA ye maijjé eddágottú. Mog hondilla moijjé hoódde yían hóboror moijjé hámaká tulí dibo hoiyé. Yar baade zaiyóre añárar Rohingyar mujahédor torofottú sairgúa bái cóhid óiye Allar rastat. Yar baade zaiyóre tinnúa bái RSO, eggúa bái ARSA. Sairzon Bangladecór ékule fargarái féli faijjé, yar baade zaiyóre ehón hospitalot bortoman asé. Beggúne hítarar mogferotollá dua goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Mahamud Naser.